Gooden Owent, aula. Gooden Owent. Sea welkom aula fa hia bliewen, fa dise Tiet, wua wie kjennen metdeelen un fa daut Slideshow. Un wäa noch nich jekomen es, well ekj toroden, komt, sat junt dol un nämt Poat aun daut. Un wie woaren junt opmoakjen, daut jieda eena kaun metdeelen. Oba wie froagen, daut jie nich woaren too lang. Eene Minut, twee, dree, nich 10, 15 Minuten. Soo, moakt daut nich too lang. Un wie woaren daut uk jlikj bie eene haulwe Stund hoolen. Wan daut es Klock 7 woat, dan denkj ekj, woa wie aufschluten. Un dan hia daut, woa wie noch eene Slideshow haben. Soo, wie woaren met Jebäd aunfangen, dan woa ekj froagen, daut komt nopp, daut met. Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Jeläajenheit, daut wie kjennen metdeelen met waut see beläft haben, waut see jelieet haben von dise Mejal. Un wie froagen, daut du wurscht Menschen Hoat aunrieren, daut see muchten daut metdeelen, waut doa goot es un nich dee Dinja, waut doa schlajcht sent. En Jesus sienen Nomen, Amen. Okay, dan froag ekj, komt nopp. Goodenoabend. Ekj well probably nich väl waut metdeelen, oba ekj well mie sea bedanken fa june Jebäda un Methelp. Jo, daut es nich leicht, oba daut es uk nich vesproaken, daut et opp dise Ieed bloos emma woat leicht sennen. Un jo, välmol Dankscheen fa june Unjastettunk. Noch een Dinkj, waut ekj haud vejäten to sajen. Wan doa uk eene Kamera es, dit es nich live. Daut es bloos waut et oppnämen fa de Family. Soo, doa derw wie nich äwaduaren, daut jie nu woaren opp een Video sennen, ooda opp YouTube, wan jie hia komen metdeelen. Wäajen daut es aul feel free. Hello, everyone. Shalina was a real sweetheart. She was very quiet, but in her own way, she often reached out and showed love and helped people out and served in the back of the church with the sound system. And she always took a little extra time to greet my kids Sunday morning. And on this last Christmas banquet, she came over and she babysat my kids and she played with them, with Lisa together. And yeah, she was a blessing in our life and many other lives. I don't know if you can still hear me. I hesitated to come up because I'll probably fall to pieces over here. But Shalina lived with me and my husband from November through January, for some of January. And I think I felt like we were helping her out so she could get her job in Blue Creek. Little did I know that God just sent her to help me. I had just had a baby, and she was just an angel. She really was just so kind and helped me with everything, and we really enjoyed having her. And I don't know why we were blessed with that time with her, but I'll always see it as a gift that I could spend those last months with her. And I will just miss her forever. Kjeena mea? Jo, ekj well daut latste, soo veleicht jeit ons daut aula soo. Wie kjennen nich aula daut latste, soo. Wäa eena waut jeplont haft, komt no väaren, woa wie oppleiden. Dan hab wie daut Haus doa. Jo, see, wie sent 3 Joa mol jejoont jewast un ekj hab äa never doll jeseenen, wan see wia. See wia stell un jrod soo nich aun to woaren. I mean, see hilt sikj emma wajch von Menschen. See wia eene Bleede. Oba wie seenen daut en äare Bilda un en de Breew, waut see jemolt haft, daut äare Gow wia gaunz aundasch aus de mieeschte von onse Gowen es. Soo, see wia eene stelle un ekj frei mie, daut see de Breew jeschräwen haft un de Bilda. Ekj docht, soo, ekj well een kjlien bät von daut räden. Ekj funk äa daut latst, wua see een Accident jehaut haud. Ekj wia daut ieeschte waut doa. Ekj haud daut nich krakjt jeseenen, daut es ver miene Uagen passieet, oba ekj haud to Sied jekjikjt, un wan ekj trigj no väaren kjikj, dan läach see doa. Doa wort Bilda jemoakt bie de School aun de Gauss, de Lied waut doa wonen, ekj kjikj met doa han, oba ekj trigj dreid, dan wia et passieet, dan läach et doa. Soo, ekj haud daut nich jeseenen, oba ekj wia fuaz doa. Wan ekj saj, jesajcht läach, ekj wist nich, wäa daut wia. Ekj funk fuaz Harmon, ekj fruach, hey, best du, doa es een Accident passieet. Un, oba ekj säd am nich, daut siene Dochta wia, wiels ekj wist daut nich. Un hee kjeem fuaz, un wan ekj äa doa trof, ekj docht, see wia doot, wiels see räd nuscht jeschen. Un ekj wull äa nich moven, wäajen Jesaz. Daut es waut fuaz en mienen Kopp wia, wan see eenwäajes doot wia. Oba wan Harmon aunjefoaren kjeem, de Bäakj oppkjeem von de Klinik rauf, daut es wua see aunfunk to jeschen. Daut wia no eene Minut, ooda no 2 Minuten, dan funk see aun to jeschen. Un daut es wua met äa move wort, un daut es wua ekj daut sach, daut daut Shalina wia. Dan wull ekj Harmon soo schwind fonen, sajen, hey, daut es diene Dochta, oba dan wia hee meist waut doa. Un dan jinkj ekj am schwind entjäajen un fruach ekj am, hey, es daut jlikj diene Dochta? Ekj haud een bät een Kaumf von daut, mie jaumad daut äwa am, daut hee daut doa sull aunwoaren, daut daut siene Dochta wia. Oba daut deepste, waut mie jinkj, hee roopt siene Dochta opp Nomen, dee säd nuscht. Un daut es fa mie aus Voda, hee haft mie sea väl jenomen. Onse Kjinja, dee räden noch. Wan ekj to dee räd, dee räden. Soo, ekj wudd ons Vodasch jlikj Moot moaken. Woa wie Tiet nämen fa onse Kjinja, woa wie to onse Kjinja räden, nu waut wie räden un waut dee räden. Un woa wie werkjlich von dise Dinja groot räden, daut et een Dach kaun soo sennen, daut wie nich mea räden kjennen. Soo, mien Moot moaken es fa mie un fa ons Vodasch aula, woa wie Tiet nämen fa onse Kjinja. Ekj sach daut dän Voda, dee daut sea schlajcht, daut, wan hee fruach siene Dochta opp Nomen, de Dochta auntwuad nich, daut wia nich leicht fa am, soo. Jo, fa junt, Harmon, ekj spräakj junt Moot too. Krakjt vondoag es junt väl Moot toojesproaken worden. Un de eensje Rot es, aun Jesus hoolen, hee drajcht daut. Un Gott sien Plon kaun kjeena endren. Daut leichtste es, wan wie ons bloos Gott sien Plon unjastalen. Well, goodenowen noch eemol aula. Un ekj woa daut meist jiedet Mol aum Sindach. Wan ekj doa nopp kjeem, wan ekj mien Headset holen deed fa de Bootschoft, see wudd eenem emma greeten met een gentle, loving smile. Wan eena wudd froagen, woo jeit et, wudd dee emma responden, goot. Wan eena wudd kjikjen, waut see irjentwaut deed, noch mol irjentwaut nich krakjt aun schaufen deed, see wudd doano emma gaunz jeloten sennen. Wie Menschen sent foaken soo schwind, aus een Dinkj nich gaunz soo schauft aus wie wellen, dan speed wie fuaz opp un wie woaren met oppjeräacht un soo wieda. Oba wan ekj doa nopp kjeem un doa irjentwaut noch mol wia, see wia emma jeloten. Emma like, yeah, that's okay. Un daut something wua ekj emma wada woa aun denkjen. Wan ekj woa de kjliene Trap doa nopp gonen, aun Sindach besonda, dan woa ekj emma doa trigj, waut emma wada, waut eena dan denkjt, jo, lot daut auleen waut daut weinja woaren, most likely, oba yes. Daut een Dinkj, waut ekj kunn besmet, dan see haud een sea gooda Smile, waut see eenem jäwen deed, wan eena äa bejäajnen deed. Wan see nich väl wudd met Wieed sajen, oba jo, expression waut see haud, räd gentleness, kindness and love. Daut es waut ekj äa hab kjanen jelieet, soo. Un daut es something waut ekj junt bloos well sajen, hoolt daut aun denkj, daut es wäa see wia. A kind person, soo aus ekj dee kjanen deed. Dankscheen. Noch wäa? I think we've all heard how talented Shalina was with writing and painting and drawing, but she was also talented in music. I don't know if she kept up with it in the later years, but going to school together, I greatly admired how naturally piano came to her. And she would always play these little melodies that she just came up with in her head, and they were so beautiful and elegant. She was truly talented in multiple forms of art. And I will really miss her. I will miss her sweet and gentle character and her beautiful smile that she always shared so very willingly. Ekj well mie grulich sea bedanken, daut de Menschen aula haben biejefoten, Äten jebrocht. Daut haud met Jebäd un aules. Sea väl Dankscheen. Noch wäa? Goden Owent. Ekj well hia noch waut, bloos een Varsch metdeelen. Et es schwoa to seenen, woo daut kaun een wieetvollet Dinkj sennen, nich? Oba wan see, wie eena woat jleewen un veleicht aundre woaren noch woaren dolla kjanen, see es eene jleewje Persoon. Un en Psalm 115, Varsch, 116, Varsch 15, doa sajcht Gott daut, daut es, doa steit: "Precious in the sight of the Lord is the death of his saints." Soo, wan eene jleewje Persoon es, dan kaun daut een jesäajent Dinkj sennen. En opp Plautdietsch sajcht et, doa steit: "Siene Heilje äa Doot es bie dän Harn sea wieetvoll." Soo, wie kjennen seenen, wan et nu nich eene jleewje Persoon es, dan es et bie Gott nich wieetvoll. Oba wan et eene jleewje Persoon es, dan kaun et äwen bie Gott een wieetvollet Dinkj sennen un wie kjennen ons doamet treesten. Good evening, everybody. As everybody said, that Shelina always had a really warming smile and everything, and I believe that's true because she was not just my friend, but also my teacher, and we always came along really good, and she was there for me in times that it felt kind of lonely, and sometimes I regret not being there more for her, but, like, it just felt like she was just always there, but now that she's gone, it doesn't even feel real. Thank you. Gooden Owent, aula. Ekj jleew, jie woaren daut, mieeschte von junt woaren daut weeten, daut wie uk soo waut sent derchjegonen. Un wan ons dit oppkjemt, daut kjemt doa wada soo dicht bie. Un ekj well junt Moot moaken, wan soone schwoare Tieden komen. Hoolt daut nich bie, lot daut rut. Sieekjt junt Frind opp, wua jie Vetruen opp haben. Share daut met dee. Ekj weet et nich, wieda, wan doa woaren Cases aus dit väakomen, doa woat see dicht bie schnieden. Oba daut es okay. Wan ekj daut Bilt to seenen, waut ekj jemolt hab, daut es een groota Troost fa junt. Un daut woat wieda lenjen, wua ekj, waut junt daut Bilt noch mea meent, waut daut von Bilt haft. Freit junt, daut jie dit jefungen haben. Doa es noch Läwen, ekj hop nich mea. Mien latsta, ekj kjan mienen Erleesa aul. Un ekj well ons aula Moot moaken. Daut wie dän vondoagschen Dach soo wichtich moaken, aus ons de Dach es, wua wie woaren ver dän Rechtastool Christi stonen. Daut sent bloos twee Doag, waut wie wellen wichtich schazen, de vondoagsche, waut de Dach, waut wie woaren ver dän Rechtastool Christi stonen. Wan doa woa wie aula Account jäwen, woo jlekjlich sent wie, om daut nich vondoag kjennen doonen. Un wie haben väl äwa, fa junt jebäden un junt jedocht. Un ekj weet, wie hauden mea junt oppjesajcht aus wie haben, oba daut well wie noch. Un ekj well junt uk aula Moot moaken. Lot junt nich auleen. Un wan nich aundasch, wan jie nich jebät haben, dan fat junt aun. Sikj doabie aun. Ekj weet daut dan haud wie, aus Jung dan wia ekj, haud een von de Famielje kjeem doa, een Frint aun. Dan sajcht hee: "Johan, ekj vesäkj met die met to feilen. Oba ekj kaun nich. Ekj hab kjeen Wieet fa die." Un dee haud sikj doa gaunz explained. Soone, waut daut nich beläft haben, dee weeten nich, om waut sikj daut haundelt, waut et jeit. Oba ekj well junt Moot moaken, aula hia aun. Woa wie oppaussen, woo wie soone Persoon aunkomen loten. Un dan kaun et maunchmol goot fa haben, waut eena haft, doa wia jesajcht, waut de Dolla sent, doa rieekjen jewast aus oppbuen. Daut es een Dinkj, wua ekj ons aula wudd Moot moaken, woa wie ons practicen en dise Sach. Gott sie met junt. Dise Wieed hab ekj aul von meist aul jehieet, oba daut, dan, Ekj hab mie uk emma sea staunen must äwa Shalina. Un met äa schaftjet Jesecht, waut see emma wiesen deed. Un meist wan see wudd bie ons opp dän Hoff komen, un ekj wudd äa froagen, na, woo deit et? Un meist emma wudd see sajen, daut es goot. Ooda eenjemol, wan see sikj nich wudd gaunz soo goot jefeelt haben, dan wudd see, daut wudd see jesajcht haben, see wudd nich haben väl von jemoakjt. Oba doch, emma haud see een sea schaftjet Smile, waut sea woam, aunschierent wia. Un daut meent emma sea väl to mie. Un mie feelt sikj emma soo, daut wia eene woame Leew, waut eena feelen deed von äa, uk waut eena jäwen kunn to äa. Un mie freid et sea, waut ekj sach jistren, waut Jreet ons Status haud. Daut, endoont waut de Omstend nu sent, see well Gott vetruen. Es doa noch wäa? Wie haben een kjlien bät Tiet, wan doa wäa kjemt. Okay, dan woa wie äwagonen nu no de Slideshow. Dan hia daut Slideshow, dan sie jie entloten. Wan jie wellen spazieren, es goot, wan nich, dan es et derch.